Oke, untuk video kali ini saya akan react tentang cerita seram yang saya jumpa di komen dalam beberapa video di TikTok. Oke, sebelum itu saya mau tanya dulu, siapa di sini sebelum dia tidur dia mesti dengar ataupun tengok cerita seram? Nah, saya tahu tuh, makin seram tuh cerita, makin laju kamu pergi bagi tahu dengan kawan-kawan kamu orang, betul kan? Oke, untuk video kali ini saya akan react tentang cerita seram yang saya jumpa di komen dalam beberapa video di TikTok. And then saya akan react semua cerita tuh berdasarkan 3 peringkat. Oke, peringkat yang pertama ialah seram manis-manis. Maksud dia ialah cerita ini sebenarnya dia bukan seram pun, dia cuma ada unsur-unsur lain macam contohnya ada lawak ataupun ada menimbulkan persoalan. Oke, terus itu yang kedua ialah cancel pergi toilet malam. Maksudnya, bayangkan kamu mau pergi toilet tengah-tengah malam tuh tapi tidak dapat sebab toilet tuh jauh betul. Nah, itu feeling dia. Dan yang paling final boss ialah demam 3 hari, tidur buka mata. Maksud dia, lepas kamu dengar cerita tuh, kamu rasa kamu tidak dapat tidur. Kalau walaupun kamu rasa mau tidur, tapi mesti buka mata, baru kamu boleh tidur. Nah, paham kah? Oke, tanpa buang masa, mari kita react cerita nih. Oke guys, cerita yang pertama. Kayak dekat tempat nih, Cik Chong, terapung dekat Tasik. Berkaya kagak? Yo, I'm so sorry. Aduh. Oke, to be frank, saya rasa macam saya respect juga lah dengan orang-orang di sini sebab sambil dorang tengah serius tuh, at the same time dorang macam ada juga kasih masuk unsur-unsur yang lawak. And then saya rasa macam yang the randomness untuk orang-orang di sini. Nah, paham kah? Aduh, lawak lah. Oke, untuk cerita ini saya react seram manis-manis. Oke, next. Masa tuh mau hantar kawan balik rumah around 2 AM, tiba-tiba ada perempuan lambai-lambai bawa anjing 3 ekor. Mula-mula mau berhenti, tapi kawan saya cakap, kunci pintu dan teruskan berjalan. Lepas sudah limpas perempuan tuh sebenarnya tiada anjing tuh menyalak dengan kuat. Setelah saya bawa kawan saya tidur dekat rumah, saya cakap besok jajah antar. Oke, cerita ini agak menakutkan sedikit. And then, saya rasakan ini macam level nightmare. Paham kah? Kau tengah tidur-tidur, tiba-tiba tengah mimpi something yang seram. Cerita ini boleh dikasih jadi plot cerita dalam mimpi kamu orang. Paham nggak? So, saya harap benda ini dorang tidak jumpa lagi next time. So, untuk cerita ini saya mau react. Cancel pergi toilet malam. Oke, next. Oke, masa tuh satu family pergi jalan-jalan malam. Plan mau pergi karaoke. Teringat pernah pergi karaoke dekat tempat nih dulu. Dulu tuh like 4-5 years ago. And buka wis pergi sana, karaoke tuh tingkat 5. Tapi bila naik kereta sampai di atas, dorang pun naik di atas. And then yang seramnya, rupanya tempat tuh sudah terbengkalai. Oke. Dan usang. Girl, kita orang satu family meremang dan keluar terus dari situ. Sampai Jabawa semua menjerit. Oke, bukan apalah, tapi selalunya setiap tahu lah benda ini real or fake. I mean like betul atau tidak? Sebab kadang-kadang kita dengar satu tempat nih orang cakap tuh betul. And then at the same time kalau kau tahu tempat nih betul atau tidak ada di situ, and kamu orang decide untuk pergi sana, rasa macam I don't know, it's a bit scamming, you know. Tapi apapun syarat tempat tuh memang terbengkalai sudah memang usang dan memang tidak sepatutnya orang pergi sana. So, untuk cerita ini saya mau bagi ranking cancel pergi toilet malam. Oke, next. Oke, di satu tempat nih pernah experience pegang one of my lecturer kena rasuk dalam office dia. Dia kena rasuk dengan benda tuh yang sukakan dia. Bayangkan dari pagi sampai petang pegang dia mau tunggu-tunggu benda tuh keluar. Benda tuh cakap dia rasuk lecturer tuh sebab dia suka. Pas tuh boleh pula cakap dekat ustaz tuh kalau mau kasih keluar dia dari badan tuh lecturer, dia cakap kena halau lagi 2 atau 3 ekor dekat ladang. Sebab benda yang lain pun sukakan lecturer tuh juga. Oke. Hey bitch, what's up bitch? Like my bitch. Hantu pun pandai jealous masalahnya. Sudahlah 3 orang ustaz mau keluar kan. Oke. Time kami pegang lecture itu, one of my friend boleh pula kena tegur dekat dia. Baca tuh biar elok sedikit sebab time tuh member saya tengah baca ayat kursi. Oke. Saya rasa ini sangatlah mind blowing sebab kau bayangkan benda nih dia tengah di dalam satu orang manusia, and then dia pula boleh bercakap dengan orang di sekeliling dia. Rupanya ada benda lain lagi yang tengah di dalam manusia nih. And I was like, okay. And then kau boleh pula cakap macam tu. And then okay, macam saya rasa it's a little bit dramatic, I think.
So, oke. Salah satu beritahan juga lah, ada macam unsur love triangle antara benda-benda lain. Nah, paham kah? Kepala bapak engkau. Ini kurang ajar. Sorry lah. And then boleh pula dia pergi tegur orang-orang di sekeliling dia. Dia bilang, baca tuh biar elok sedikit. And I was like, oh my goodness, that's kinda a bit rude, don't you think? Clock that T. Okay, so ini versi drama TV3, tapi ada unsur mistik. Ah, paham? So, untuk cerita ini saya mau react. Seram manis-manis. No. Maybe cancel pergi toilet malam. Sebab 2-3 benda di dalam badan orang. Dan perlu 3 orang ustaz pula tuh. Bayangkan. Okay, next. Kisah seram saya, Kak. Dulu masa tengah nak kenal each other, keluar dating, nampak foto PHP lelaki tuh gambar anak dia. Rupanya laki orang. Kau siapa? Oh my gosh. Kau bayangkan, kau tengah imagine sudah mungkin satu orang putra tengah datang tempat kau, and then mungkin dialah jodoh yang terbaik untuk kau, tapi rupa-rupanya sekali kau pergi tengok dia punya telepon, oh my goodness, ada wallpaper anak. I am disgusted. And what happened with you, boy? Kau sudah lengkap, ada istri, ada anak lagi, lepas tu boleh pula kamu pergi kacau orang lain. I mean like, before you. So, untuk cerita ni saya rasa macam okay, tapi tidak apa. Untuk ni kita ambil iktibar lah supaya apa-apa kita kena just be careful as always. Okay. So, cerita ni memang mistik dan seram juga. Tapi untuk ni saya memang react dia dalam level seram manis-manis. Because oh my goodness, it's unbelievable. Okay, next. Isi air dekat water cooler asrama. Asrama. Actually dulu saya pernah tinggal asrama masa sekolah menengah. Time tu malam after isyak. Lain-lain pergi prep malam kecuali saya dengan 2 lagi pengawas yang bertugas. Masa tengah refill air tu, ada Cik Chong berdiri tegak belakang aku. Oh my goodness. Okay, nampak dari cermin kereta warden yang betul-betul park sebelah water cooler. Berlari tidak cukup tanah memang tidak toleh belakang dah. Ush. Kau bayangkan, niat kau masa itu, kau mau pergi isi air saja sebab ialah haus kan. And then boleh pula benda tu berdiri di belakang kau. Wish, like, oh my goodness. I don't know lah, tapi something tempat water cooler tu yang memang boleh attract weird energy. Faham kah? Tapi weird energy tu like something mystic. If you know what I mean. So, untuk cerita ni memang saya rasa level demam 3 hari tidur buka mata. Okay, next. Okay, ada senior ponteng. Okay, ada senior ponteng solat maghrib dan isya berjemaah dekat surau. It was during the weekend. She woke up to see herself praying in the middle of the dorm. And then what happened to that girl? Dia baring balik sebelah kawan dia pas tu baca ayat kursi while crying lah. Oh my goodness. But the thing, solat lama gila weh. Wow. This whole story is kinda giving like doppelganger. Paham kan? Doppelganger ni macam dia sebenarnya benda yang menyerupai manusia. I'm just like you. I think that's true. You're just like me. Yes, I can see. And then kau tidak expect benda tu tiba-tiba ada di sana. Okay? So untuk benda ni dia macam oh my goodness. Dia agak weird juga sebab dia boleh pula bangun and then dia tengok benda ni iaitu dia sendiri tengah berdoa di tengah-tengah dom. Oh my goodness. Tapi at the same time benda ni macam bawa kesedaran juga lah untuk kita supaya jangan selalu ponteng. And then dia cakap dia baring sebelah kawan dia tu. Girl, kau punya kawan pun ponteng juga kah? Untuk cerita ni saya boleh bagi rating cancel pergi toilet malam. Okay, next. Saya dengan roommate tengah kira hutang dalam bilik sebab baru lepas balik beli barang. Dan saya bagi banyak duit shilling dengan roommate. Roommate letak duit shilling atas meja tadi, lepas tu kita orang baring atas katil. Sekali, roommate bangun tanya, mana duit kau bagi tadi? Duit shilling banyak-banyak tu hilang? Okay. Padahal tiada orang masuk dalam bilik and kita orang cari memang tiada. So, kita orang ignore and keluar lepak bilik member lain. Lepas tu, tidak sampai sejam, kita orang balik bilik and shilling tu elok jatuh susun atas meja study roommate. And kita orang tengok each other and decide ignore je sambil cakap, kita letak berterabur di tolong susun. Oh my god, wow, this is unexpected. Bayangkan, benda tu, dia kasih hilang duit shilling orang. And then at the same time, tiba-tiba benda tu tolong susun duit shilling tu di atas meja. And I was like, okay, maybe benda ni dia ada level OCD yang sangat tinggi. Okay.
Like benda ni macam rasa lain lah juga sebab tiba-tiba rajin pula menyusun barang orang nih. Tidak tahu lah, ini pun membawa kesadaran juga lah. Saya rasa macam jangan letak barang sembarangan, betul kan? Macam itulah. Not on my watch. Tapi wow, sangat unexpected lah. So untuk cerita nih saya mau bagi rating dalam manis-manis. Okay, next. Hey, did you ever talk with a ghost that cosplaying as your roommate? Okay, at one time at 2 AM aku stay up untuk siapkan assignment and aku lapar, so aku keluar bilik nak ambil panas dekat kowe. And then saya terserempak dengan roommate saya tapi muka dia kusam gelap. Saya anggap mungkin tuh muka tidur dia lah kot. Aku siap tegur, weh kau nak Maggi tak? Lepas tu dia senyap je sambil doki dekat tepi itu. Oke, saya ingatkan dia kesejukan ke apa? Mungkin tidak mood mau bercakap. Terus saya biar aja lah dia dekat situ dan balik bilik. Lepas tuh sudah sampai bilik, saya baru perasan roommate saya ada aja tengah tidur dekat kastil. So saya pun direct terus keluar tengok dekat tepi kowe itu ada, oh my goodness, tengah menyamar jadi roommate saya. 3 hari straight saya demam terkejut. Oh my gosh. I feel so bad for this person. Like, oh no. Like, kau bayangkan, kau tidak niat, and then kau tengah, kau tengah happy kan sebab kau mau pergi kowe, sebab mau makan Maggi. Tapi tiba-tiba ada pula member dia ataupun roommate dia nih tengah di tepi kowe itu, and then di tengah kikik. Like, I said no. You can kill all that right now. Like at this moment, stop. oh my god, this is so unexpected and unbelievable juga. Sebab benda ni dia tengah kacau orang, paham? Oh my goodness, I feel so bad for this person. But anyway, saya harap kamu orang oke lah di sana. Saya tidak tahu lah kamu orang masih di sana ataupun tidak, tapi saya harap this person oke. Lepas benda ni kacau dia. So untuk cerita nih saya mau bagi level demam 3 hari tidur buka mata. Like yeah, it's so scary. Oh my gosh. Oke guys, so ini saja untuk video kali ini. Saya mau tanya dulu kamu orang. So kamu rasa cerita semua nih betul atau tidak? Ataupun adakah cerita-cerita nih bagi pengajaran dengan kita? Nah, coba kamu orang komen di bawah mana satu cerita yang kamu rasa lagi scary. Dan coba kamu orang juga bagi tahu ataupun share kamu punya pengalaman dengan benda-benda yang mistik macam ini ataupun gaib. Mana tahu saya akan react di video akan datang. So, tunggu saja lah. And then jangan lupa untuk subscribe, share dengan kawan-kawan kamu orang kalau kamu rasa video ini menarik, dan juga bagi like, oke? So, saya Brandon dan kita jumpa di video akan datang. Bye-bye!